tutorial kana twirute rwimbo rwa itagwo maithori no gwetagwo kwa ngoma sorry na ruthakitwo ni Salim Junior na rwimbo ruthakirwo key ya D mundu ule uratitie D G D na A uguo rwothe ruthakitwo uguo kiria nyimbo ici toria njuga kiria gicenjagia turi ni strumming pattern ni ukoraga tha irahingisha mundu but in terms of progression na chord ukoraga nyimbo nyingi ni irashia the same chord progression ama the same key but the only thing yenye huwa inabadilika ni strumming pattern. So uria gukwiraga rwimbo ruru ruthakirwo key ya D sorry D G D A alafu ino iri ni uria thakitwo gekirwo kiara giki kana gukuringana na uria mundu ekira kiara giki happy string number 1 no ni thaka njikirite kiara giki so ni gukuringana na so uria ugithaka iri urathaka wikirite kiara giki string number 1 riu kiria strumming pattern ya rwimbo ruru ri ina variation igiri ukiina na riu hindi ria warekia kuina riu tuge ka period ka uko uthakaga guitar utakuina niguo ucokere uingire verse ini kana uingire chorus ini so ina variation igiri riu he part iria yabagia so irabia so ugithake no ri ni simple muno tondu urathaka ni ta alternate picking wa pick alternate picking ikoragwo iri ugipick wathaka string ino down sorry wathaka string ino down uguo kitu kirahingisha so wathaka string ino wamithaka ino down ino gathaka up ino gathaka down so down up down up down up down up hiyo ni ikoragwo alternate picking so part irathie alafu karikia na open ugathie G ugathaka riu G no ya kunyita githemba giki ugathaka riu bass 6 3 2 alafu 1 alafu open ugacoka rigi uguo wathaka alafu ugathaka A ukambia kuma string number 5 because yo neo base ya A no ukamithaka riu hamwe na string 4 ukathaka rita rimwe so igathie atia
koina leo ugathaka down up alafu ugathaka open down up open ugathaka G no thake 6 3 alafu 1 down up alafu open ugathakite hale ugathaka 5 na 4 ugathaka 5 3 alafu 1 alafu 1 open so ngikiririo rerathi alafu hiyo gikukuonetie ya gupikire watu koina okwabe rwimbo rurabagia kuinira ri o hau D nindatuira kokoma na ruo na maithori na ndingenda ukono nguri nindatuira kokoma na ruo na maithori na ndingenda ukono nguri uri ugekire gukuonetie ya mbere gutirorito by the way kila tukichallenge mundu ya nyimbo ici niyo strumming pattern peke yake but progression iko sawa naona ugo nugo ndakuonia D ugithaka down up alafu open ugathie G ugathaka no thake bass ni njega ni wega at least ukore wikire bass ugathaka 6 kira 6 3 alafu 1 alafu open ugathaka direct down up open alafu A very simple no ugo akwari akia koina so ni ugo D G D A alafu strumming pattern niyo ndakuonia riu reke tuine riu hamwe pole pole tu tutaenda tu pole pole
endelea kusubscribe, like na comment. Yes.